ABS-CBN, in the service of the Filipino. Buenos días, Zamboanga. Taki Aura Maga Noticias este aga. Na-anunsyo del Zamboanga Task Force COVID-19 del sábado desde el viernes, 8 nuevo caso de COVID-19 el registra na ciudad de Zamboanga. Este te incluye el 34 años de edad mujer residente de Barangay Santa María, un 30 años de edad mujer preñada de Barangay Divisoria, un 53 años mujer de Campaner quien close contact de CZ 366. Tres mga LSI, un residente de Barangay Kawit, Maasin, Talon-Talon y un frontliner. Na datos del Zamboanga Task Force COVID-19, desde el sábado alcanza na 367 el confirmado caso de COVID-19 na syudad. 166 el active cases, 189 ella queda bueno, mientras 12 ella muri. El alcalde Ben Climaco Salazar ya tumabao na RT-PCR test. Después man positibo na COVID-19 el un doktor quien miembro del National Interagency Task Force, con quien ya tiene contact el alcalde durante el de esta visita na ciudad de más reciente. Na su Facebook post, relata el alcalde que llama con él el doctor para informa que positivo este na virus. Y aroga que no hay ele infecta con el alcalde y con los demás quien presente durante el visita del doctor na ciudad. Na medical certificate que afirma el oficial de salud Dr. Dulce Miravite y Adalamira que negativo na COVID-19 si Mayor Climaco. Negativo también asegún el 25 otro con quien saca también swab samples. Asegún con el alcalde, grande ayuda el uso del face mask y continúa observa mga health protocols. Na guidelines del gobyerno lokal ta permitir operasyon del mga negosyo bajo na Category 1 y 2. Mientras mga negosyo bajo na Category 3 ay permiti pero solamente acepta mga kliyente que 50% del deste capacidad, como mga mall y commercial centers, repair shop del mga vehikulo, pet shop, jewelry shop y otros pa. Para na mga restaurant ay permiti el dine-in pero solamente debe estar na 30% del deste capacidad. Mga barber shops y salon también ay permiti opera con deste 50% capacidad. Bajo na guidelines que asesale el gobyerno lokal del Zamboanga na implementación del General Community Quarantine. Ya se vira otra vez la implementación del lockdown na día de domingo. Todo residente debe estar na dila residencia, pero solamente con mga frontliners que debe reportar na trabajo. Mga quarantine pass A holder puede sale na día de lunes, miércoles y viernes. Mientras mga quarantine pass B holder puede sale na día de martes, jueves y sábado. Aquellos según ay viola con el uso del quarantine pass, tiene que enfrenta multa. El management del Integrated Bus Terminal na Divisoria y anuncia que no hay viaje de mga bus desde IBT para Licomo y Licomo para na Divisoria na día de domingo. Eso después implementa otra vez el gobierno local con el lockdown na día de domingo. Ay resumía según el viaje na día de lunes hasta sábado. Ay bira pa el Buenos Días Zamboanga después el cuantos mag-aaviso. Ngayong quarantine, let's stay at home. Ito na ang ating pagkakataon na makipagkwentuhan sa ating pamilya. Sabay-sabay magdasal para sa bansa at para sa kalusugan ng bawat isa. Feeling sad? Happy? Lonely? Imbis status, maaaring ikwento ang nararamdaman sa kanila. Dahil sa panahon ng saya o pagsubok, sila ang laging nandyan. Pwede ring magbasa ng libro at ikwento ang istorya pagkatapos kinabunso at lola. Walang makakatalo sa Team Bahay. Team Kapamilya! Kaunting tulong na kaalaman, kapamilya. May apat na paraan para sugpuin ang COVID-19. Tandaan lang ang apat na S. Stay at home, social distancing o layo-layo muna. Sabunin ang kamay. Suotin ang washable mask. Unang S, stay at home. Isang miyembro lang ng pamilya ang lalabas upang bumili ng pagkain o gamot. Sundin ang tinalagang curfew ng inyong lugar. Pangalawang S, social distancing o layo-layo muna. Panatilihin ang isang metro o higit pang layo mula sa ibang tao. Pangatlong S, sabunin ang kamay. Laging hugasan ang mga kamay gamit ang sabon at tubig. Dapat tumagal ang pagsasabon ng kamay ng 20 segundo o higit pa. Kung hindi agad makakapaghugas ng kamay, gumamit ng alcohol o hand sanitizer. At ang pang-apat na S, suotin ang washable mask. Sa panahon ngayon, mas okay pag nakamask tuwing lalabas ng bahay. Makakatulong po ang washable mask upang maproteksyonan ang sarili at ang iba dahil ang virus po ay dala ng mga talsik-talsik galing sa bibig. Kung hindi naman po frontliner, okay na po ang washable mask. Ilaan natin ang N95 at surgical masks sa mga COVID-19 frontliners at mga pasyente dahil mas kailangan po nila ito. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala, araw-araw gawin ang apat na S. Gawin nating ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. El Ciudad de Zamboanga ya experiencia fuerte aguacero del domingo por causa con el Intertropical Convergence Zone. Asigun con el Pag-asa, ta continua experiencia fuerte aguacero el Zamboanga Peninsula por causa también na localized thunderstorms. Siete mga COVID positive na syudad de Isabela Basilan elia recupera na enfermedad. Na mas reciente update del alcalde City de Jalia Turabin Hataman. El Oficina de Salud ya declara con el 7 pasyente como fully recovered. Después al un mes isolation y quarantine. Tiene sila permiso para bira na di la familia y na comunidad. Principiando ayer, día de domingo, ya permitía otra vez el provincia de Tawi-Tawi el inter-island travel del Magalancha. Magalancha talyeva transporta mga pasahero desde Bongao para na otro mga munisipyo. Pero bajo na guidelines que asesale al municipal government del Bongao. Debe 50% solamente del capacidad de lancha el puede munta para puede observar con el social distancing. Tarikiri usa face mask con mga pasahero y debe obtener medical clearance desde na Regional Health Unit para dale mira que na buen salud mga pasahero. El viaje del Magalancha na Tawi-Tawi ya suspende del semana pasao, cuando ya pone bajo na enhanced security con el municipio del Bongao. Ya pone bajo na rapid antibody diagnostic test con mga empleyado del Regional Office del LTO, incluido desde mga District Extension Office, para asegurar el salud del mga empleyado del oficina a mediante el COVID-19 pandemic. Asiguna LTO, todo mga empleyado que man negativo el resulta puede abira otra vez na dile trabajo. Mientras aquellos según man positivo ay pone bajo na isolation y ay mandaman home quarantine por 14 días. Ay requerí también con este mga empleyado para pone bajo na RT-PCR test para saber si positivo estos na COVID-19. Ay pone también bajo na quarantine con este mga close contact. Y este mga noticias para este día de lunes. Hasta mañana. Buenos días, Zamboanga.